السلام عليكم ورحمة الله، طلابنا الأعزاء. هذا ال part 2 مال symmetrical fault. راح نتناول بعض الأمثلة. راح أشرح لكم ال short circuit capacity شلون تحسبوه of power system، أو مرات يطلق عليه fault level، أو يطلق عليه short circuit mega volt ampere. ماشي، تعريفه هو شنو؟ is defined as the product of magnitude of the pre-fault by the fault current، يعني تضرب ال pre-fault بال fault current تحسب ال short circuit mega volt ampere. خاف نطلب من عندكم حساب ال short circuit mega volt ampere، او نفسه اللي هو fault level، او نفسه اللي هو short circuit capacity of power system. هذا تضرب الفولتية قبل العطل بالتيار العطل، ماشي، او تقسم 1 over X Thevenin، نفس الطريقة، اثنيناتهم يعطوك النتيجة نفسها، ماشي. يعني هذا مثال، عندنا مثال اللي هو شنو؟ منطيك circuit، هاي ال circuit بيها 3 reactance 0.2، 0.15، 0.15. ال fault هنا pre fault voltage اللي هي 0.97. رايد التيار، او هم نقدر نحسب ال short circuit capacity بهذا المثال. ف بالبداية ايش راح نحسب؟ راح نحسب ال X 7، صح؟ هذين ال two reactance in series نجمعهم مع هذا in parallel، راح يطلع لنا ال X Thevenin. عندنا الفولتيه نقسمها على ال X Thevenin، راح يطلع لنا التيار. عندنا، شوف، ال X Thevenin حسبناها، قسمنا الفولتيه قبل العطل على ال X Thevenin او ال Z Thevenin، يطلع لنا التيار. اذا نريد نحسب ال SCCC، مجرد ان 1 over X Thevenin، or نضرب ال V fault او ال V pre fault، sorry، by تيار ال fault على مود نحسب ال SCC. ماشي، هذا مثال تطبيقي داخل ال fault. مثال ثاني، خلينا نقرأ سوا. يقول لك synchronous generator and synchronous motor each rated 20 megavolt ampere، 12.66 kilovolt، having 15 reactance، يعني معطيك ال reactance لل generator وال motor اللي هي 15% and are connected through transformer، connected with transformer 1، transformer 2 ب line and a line as shown in figure. هذا ال line، معلومات ال transformer are rated 20 megavolt، 12.66 over 66 kilovolt and 66 over 12.66 kilovolt with leakage reactance. Leakage reactance لل transformer 10% each، يعني transformer الأولى 10%، transformer الثانية 10%. The line has a reactance، ال line عندك 8% on base of 20 megavolt ampere، 66 kilovolt. The motor is drawing، الموتور هذا is drawing 10 megawatt at 0.8 leading power factor and terminal voltage 11 kilovolt. When a symmetrical three phase، هسه احنا قلنا بال symmetrical topic، three phase fault occurs، وين حدث؟ حدث هنا at the terminal of the motor. Okay، determine the generator، motor and fault currents، تيارات مال ال generator، مال الموتور، مال fault. ماشي، بالبداية راح نجي نحسب، نحول كل القيم الى per unit، نعامل بال per unit. فعندنا ال pre fault voltage بال motor عندنا 11 kilo volt over 12.6 kilo volt، راح تطلع لك الفولتيه لل pre fault. ال load بال motor عندك 10 ميجا وات، 0.8 power factor leading، ف actual على ال base عندنا 10، ال base مطينا اياها 20 mega volt ampere over 20 طلع 0.5. هذا ال per unit لل power on the load. So هسه راح نحسب ال pre fault current. ال pre fault current هو عبارة عن P naught اللي هذا على ال load over V naught multiplied by power factor، راح يطلع لك التيار ال pre fault قبل العطل. كل ال reactance عندك، قلنا لل transformer، لل line، لل motor، لل generator، تخليهن بالدائرة، صارت عندك reactance diagram. Okay، شلون ال per unit diagram؟ هاي صار عندك reactance diagram. ال fault هنا، صحيح، حددين ال fault at the terminal of the motor. كل ذني الممانعات شنو؟ نجمعهن together، صارت عندنا ممانعة هنا، ممانعة هنا، ممانعة هنا. شلون نحسب ال X Thevenin؟ هذني كلهن in series مع هذا in parallel، راح يطلع لنا ال X Thevenin، صحيح، او Z Thevenin، مثل ما تشوفون بهاي الدائرة. هذه جمعناهن 0.8، وهذه مال ال generator، هاي مال الموتور، جمع ذني ويا هذه in parallel، تطلع لنا شنو؟ ال X Thevenin. ماشي عيني، طلعت ال X Thevenin. انت عندك ال V naught، okay، بالبدايه before pre fault، تقسمها على ال X Thevenin. Plus ZF. ZF قلنا احنا اذا zero هو عبارة عن solid او bolted fault، صحيح؟ فهو هنا نفرض انه Z fault is equal zero، ومرات نسوي mention بالسؤال انه احنا ال fault هو عبارة عن bolted او solid، ماشي؟ يعني ZF is equal zero. طلعت لك ال IF. هسه حسبنا part الاول من ال determine اللي هو fault current. نريد نحسب ال current لل generator و current لل motor. هنا by using the current divider rules. Current divider rules، اذا تروح على هاي الدائرة تشوف انه عندك هنا ممانعه reactance لل motor، وهنا عندك reactance لل generator، وهنا عندك reactance، صحيح؟ لان in series، ماشي؟ والتيار هنا راح نحسب التغير هنا. فشلون نحسب التغير؟ By using current divider rule. تعرف شنو قانون ال current divider rule؟ التيار الكلي اللي هو تيار ال fault multiply by the reactance of the multiply by the reactance اللي هي مو المراد الحساب التيار عليها، صحيح؟ في تقسيم مجموع كل الممانعات، راح يطلع لك ال delta IG. نفس العملية طبعا راح يطلع لك ال delta IG. طلعت لك ال delta IG، هذا التغير مال ال generator. احنا نريد التيار مال ال generator، فمجرد انه نجمعه ويا التيار ال no load او ال pre fault راح يطلع لك التيار اللي هو مطلوب. نفس العملية للموتور، اللي هو التيار الكلي، تيار ال fault مضروب بالممانعات اللي ليس المراد عليها حساب التيار على مجموع كل التيار الممانعات، يطلع لك التغير بالموتور. طرحه مع التيار ال pre fault يطلع لك التيار الموتور وهو المطلوب. هسه حسبنا تيار ال fault، تيار ال generator، تيار الموتور. مثال كلش بسيط وسهل، وكل الأمثلة هيك تقريبا لل symmetrical fault. If you have any question, please let me know and let دكتور سحر know. إن شاء الله نأمل لكم الصحة والسلامة. شكرا جزيلا.